Le berger de Capri ou la légende de la grotte bleue. À Capri, où le ciel est jaloux de la mer, tant la mer est d'un bleu à charmer les poètes, du temps d'Octave Auguste, orgueilleux Jupiter, il était un berger qui fit tourner les têtes. Il semblait ignorer sa divine beauté, et quand, dans la garrigue, il conduisait ses chèvres, les cueilleuses de thym, rêvant de volupté, accouraient déposer leurs lèvres sur ses lèvres. Il avait le cœur bon, il avait le cœur droit, autant que ses mollets pouvaient être solides. On le voyait souvent aller d'un pas rapide, plus vif que le zéphyr ou qu'un Hermès adroit. Il aimait se sentir proche de la nature et ne convoitait pas les honneurs ou bien l'or. Il était jeune et brave, honnête, fier et fort, un coquillage au cou pour unique parure. Il aimait à nager comme un triton joyeux, luttant avec les flots quand grondait la tempête. Il eût brillé, c'est sûr, à Rome au cours des Jeux. De Rome la superbe, il eût fait la conquête. Or il ne voulait pas quitter son sol natal, tant il s'y sentait bien. Et il aimait à dire « Auguste a ses palais, Auguste a son empire, moi, j'ai ma bergerie, elle est mon idéal. » Qu'il faisait bon nager dans les eaux cristallines, qu'il faisait bon vibrer parmi les flots mouvants, sentir l'onde glisser sur soi, l'onde câline, rêver au grand soleil, batifoler souvent. Qu'il faisait bon nager avec quelques sirènes et plonger vaillamment pour aller lui chercher la perle ou le corail. Qu'il faisait bon pêcher les crabes, les rougets, défier les murènes. Qu'il faisait bon nager avec quelques amis, leur lancer bravement quelques défis hardis, se mesurer à eux avec moult allégresse, et sentir en son corps palpiter la jeunesse. Qu'il faisait bon marcher par les sentiers poudreux, emmenant son troupeau bêlant de chèvres blanches, en écoutant le vent murmurer dans les branches, les cigales chanter sur les chênes noueux. Pour charmer les belles, quand c'était jour de fête, le pâtre avait appris à danser à ses bêtes, tout comme Comatas, en des temps très anciens. Et on l'applaudissait, le nommant magicien. Ses yeux étaient plus bleus que le bleu des topazes, et ses cheveux plus noirs que la profonde nuit. On disait qu'il était fils du dieu de l'extase, que d'une douce nymphe il était le beau fruit. Dedans la grotte bleue, il emmenait les belles, et là, il leur chantait l'Iliade et ses héros, et le lyrique Orphée, Icare aux larges ailes. Il nageait longuement, puis goûtait au repos. Cette grotte, où l'eau pure était d'un bleu magique, servait d'écrin sacré aux charmantes amours du berger de Capri. Ô instant poétique, instant d'éternité, qui sont pourtant trop courts. Un jour qu'il bondissait dans cette eau azurée, comme fait un marsouin, une barque approcha en ayant à son bord la belle Drusilla, cousine de César, superbement parée. 3 soldats l'escortaient, en plus de 3 rameurs. La barque en bois précieux, couverte de dorures, pareille au char d'Hélios dans toute sa splendeur, avançait lentement
sur l'onde bleue et pure. L'esquif se rapprocha du nageur intrigué, Drusilla à sa proue, aussi belle qu'un rêve, belle comme Vénus, l'air noble et distingué, ses longs cheveux de feu dans l'air flottant sans trêve. On lui avait parlé du pâtre de Capri, de sa beauté sans nom, et la fière romaine, à le voir de ses yeux, attachait tant de prix qu'elle l'avait cherché depuis une semaine. Le berger, quant à lui, ému dans les flots bleus, aussi beau qu'Apollon, l'observait avec flamme. Il croyait voir Hélène arriver en ces lieux, vision plus encore qu'elle ne semblait femme. Or il vit sur ses traits briller la vanité, quelque chose d'hautain qui jetait comme une ombre sur ce parfait visage, étonnante beauté. Elle avait dans les yeux quelque chose de sombre. « Tu es beau comme un dieu, berger aux yeux saphirs, » lui dit cette princesse. « Avec moi, viens dans Rome, j'ai autant d'or pour toi que d'amour à t'offrir. Je te veux pour amant, tu seras plus qu'un homme. » Mais le berger, étant d'un naturel très franc, lui dit ces quelques mots. « Si vous voulez me plaire, ne dites pas « je veux ». Renoncez sur le champ à Rome, à vos palais, et faites-vous bergère. C'est moi qui te veux faire ici un grand honneur, dit-elle sèchement. Refuses-tu mon offre? Tu aurais du pouvoir et bien des serviteurs, de l'or et des parfums à ras-bord dans tes coffres. Et il rit de bon cœur, mais sans s'apercevoir que l'œil de Drusilla, si beau, si plein de charme, lui qui avait sur tous souvent tant de pouvoir, semblait être à présent aussi tranchant qu'une arme. La cousine d'Auguste avait le cœur mauvais, et le sang qui coulait en cette vaniteuse était ce même sang qui un jour nourrirait Caligula, Néron, ces âmes orageuses. En moins de temps qu'il faut pour le décrire, horreur, sur son ordre, un soldat lança sur le nageur un javelot fatal, lui perçant la poitrine, le tuant sur le coup. L'écrire me chagrine. Le pâtre de Capri sombra dans les flots bleus sous le regard joyeux de la folle princesse. Or soudain, elle ouvrit plus largement les yeux, comme on fait quand la peur, la terreur nous oppresse. L'onde qui avait pris au lapis-lazuli sa teinte merveilleuse, en un instant fut rouge. Terrifiant prodige. Elle poussa un cri, la princesse au cœur noir et plus hideux qu'un bouge. Regardez, regardez, les flots sont tout sanglants, dit-elle. Quelle horreur! Sanglant comme une lame, sanglant tout comme Hector sous le char triomphant. Mais on lui répondit, les flots sont bleus, madame. Regardez, criait-elle, observez mieux. Ce sang. Mais on lui répéta, les flots sont bleus, Altesse. Je suis maudite, hélas, je le vois, je le sens. Tel fut son châtiment pour sa scélératesse. Elle verrait l'eau rouge, à jamais, tandis que les flots bleus de la grotte magique, depuis ce jour sanglant, depuis ce jour tragique, furent encore plus bleus qu'autrefois ils n'étaient. Si vous tendez l'oreille,
en la magique grotte, amoureux qui venez pour vous émerveiller, loin du bruit, loin des cris, loin des loups qui complotent. Peut-être entendrez-vous chantonner le berger.